Lamsogo jotono swrangchati kokborok koktwma o tini nwng logi tongo ang Jiten Debbarma. Tini kokborok koktwma rok wngkha. Tipra Motha kwbang vote bai kwplai wngma yagulo kwtal haphang yago nakha kwtal CM, kwtal EM rokno jani jani department ni barja. TTAADC Sixth Schedule amchaio kwtal haphang khajakha. Kwtal haphango kwtal CEM, kwtal EM, kwtal MDC tei CEO no twiwi tini April 23 salmario pha salo kokchalimung panda songchajakha Khumulwngo. Kwtal CEM tei EM rokno juda juda barja bokjakha. CEM Purna Chandra Jamatia department mankha kaichuku. General Administration including Appointment and Service, Finance, Law, Planning, Development including RD, Forest, Science, Technology and Environment, Cooperative, ICAT, tei paithago tongo all policies and any other departments which are not allotted to any members. Abo haikheno mwchang Animesh Debbarma mankha Agriculture and Horticulture, Industries, Tribal Welfare. Abo haikheno mwchang kwtal EM Chittaranjan Debbarma mankha Education tei PWD department. Mwchang Komol Koloi department mankha ARDD tei Health. Abo haikheno mwchang Bhaba Ranjan Reang department mankha LRS. Mwchangjwk Dolly Reang department mankha Social Welfare and Social Education. Abo haikheno mwchang Rajesh Tripura department mankha Fisheries. Paithago mwchang Suhel Debbarma department mankha Sports and Youth Affairs. Agartala GB Hospital berai naimungo thangkha salthang Tripura ni MP Protima Bhowmik. Cherwi naikha juda juda thaio corona bai katina bagwi tei tamo tamo samung kaham khlaina, khlai mano tei tamo tamo jwngjal tongkho. কোন জায়গাতে সমস্যাটা হয়? আর চুরি করতে হলে দুই চারটা মারি লাগবে। বারো বারো ভেঙে দিতে আছে, জিনিসপত্র নিতে আছে। আর যদি লাইটের ব্যবস্থা কম থাকে, আমরা কইবেন লাইটের ব্যবস্থা। না, না। আমি সকালে বটতলা যেটা হাইকোর্টে গেছি, হাইকোর্টের থেকে ছাইরা ওই না, পিছনে। আমরা প্রথম যখন কোভিড শুরু হয়েছিল, আমরা নয়, শুধু গোটা দুনিয়ায় কোভিডের সম্বন্ধে জানা ছিল না। তৎকালীন সময়ে আমাদের কাছে পিপি কিট আমাদের দেশে তৈরি হতো না, আমাদের কাছে স্যানিটাইজার কীভাবে ব্যবহার করে আমরা জানতাম না, মাস্ক আমাদের কাছে ছিল না। তো সব কিছুরই অভাব ছিল, কিন্তু সেকেন্ড ওয়েভ যেটা চলছে, আমরা সবাই শুধু পিপি kit, mask, sanitiser নয়, সেটার সঙ্গে যুদ্ধ করার প্রক্রিয়াটাও আমরা জানি। সামাজিক দূরত্ব বজায় রাখা, নিজেদের হাত পরিষ্কার করে ধোয়া, কীভাবে ঘর থেকে কম বেরোনো, বিনা প্রয়োজনে যাতে ঘর থেকে না বেরোয়, তো সেটা আমরা দেখেছি। আর সেকেন্ড ওয়েভে, আমরা ফার্স্ট ওয়েভে দেখেছি একটা মিডল স্টেজে আমাদের স্টেটে এসেছে। তো আমাদের রাজ্য সরকার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, এয়ারপোর্ট তো আগে থেকেই চলছে, গত এক মাস থেকে চলছে। মহারাষ্ট্র, দিল্লি থেকে যারা আসে তাদের টেস্ট, বর্তমানে যারাই আসবে প্রত্যেকের টেস্ট লাগবে, নতুবা আরটিপিসিআর করে আসতে হবে। তেমনি রেলওয়ে স্টেশন হোক, চোরাইবাড়ি হোক, সব জায়গাতে সেই ব্যবস্থা করা হয়েছে। তো সেটা প্রিকশন আমাদের সরকার থেকে নেওয়া হয়েছে। আর আমরা ব্যক্তিগতভাবেও আমরা নিজেদের দায়িত্ব সবাই পালন করব, কেউ খামখেয়ালি আমরা করব না, সেটা আপনাদের মাধ্যমে আবেদন থাকবে। আর বিষয়টা জিবির বিষয়টাও আমাদের যারা ডাক্তার রয়েছিলেন, সবাই এখন তারা সবটাই জানেন। জিবিতে আমরা গত বছরে 31শে অক্টোবরে ডেডিকেটেড কোভিড যে জয়ন্তী ওয়ার্ডকে আমরা করেছি, সেই জায়গা বেডের ব্যবস্থা, অক্সিজেনের ব্যবস্থা, প্রতিটা বেডে অক্সিজেনের ব্যবস্থা রাখা হয়েছে। তো আপনাদের মাধ্যমে আমি আমার রাজ্যের সবাইকে আমি বিনম্রভাবে অনুরোধ করব, আপনাদের যখনই কোনো অসুবিধা হবে, আপনারা ডাক্তার দেখাবেন, জিবিতে আসবেন। কিছুদিন আগে এই মাসেরই 7 তারিখে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কোভিড পজিটিভ আমরা দেখেছি, ওনার হয়েছে এবং এখনও উনি কাজে লাগতে পারেননি। কাজ ঘরে বসে উনি কাজ করছেন। তো একটা বিষয় আমার রাজ্যবাসীকে এবং আমাদের রাজ্যের যারা ডাক্তার রয়েছেন, ল্যাব টেকনিশিয়ান, তাদেরকে উনি বিশ্বাস করেছেন এবং উনি জিবিতে ট্রিটমেন্ট করেছেন। আমরা অনেক সময় জিবিতে আসতে চাই না। আমার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী গোটা রাজ্যের মানুষকে নয়, গোটা দেশকে মেসেজ দিয়েছেন। আমাদের এই ছোট্ট রাজ্যেও উনি রাজ্যের ডাক্তারদের উপর ভরসা রেখেছেন, নিজের শিক্ষা ব্যবস্থার উপরে ভরসা রেখেছেন এবং আমাদের ডাক্তারের উপর যিনি ভরসা রেখেছেন এবং আমার ডাক্তাররা যারা রেডিওলজিস্ট রয়েছেন, ল্যাব টেকনিশিয়ান রয়েছেন, সবাই কাজ করেছেন এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় উপমুখ্যমন্ত্রী সুস্থ রয়েছেন, ওনারা আপনারা জানেন। তাছাড়া এর আগেও মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ছেলের অসুস্থ হয়েছিল, তখনও তিনি কোনো সরকারি নার্সিংহোমে, বেসরকারি নার্সিংহোমে বা ত্রিপুরার বাইরেও নিয়ে যাননি। ওকেও উনি জিবিতে ট্রিটমেন্ট করিয়েছেন। ওনার স্ত্রীর দুবার করে কোভিড হয়েছে এবং উনিও আমাদের জিবি হসপিটালের চিকিৎসা ব্যবস্থার উপরে ভরসা রেখেছেন এবং যেমনভাবে ভরসা রেখেছেন, আমাদের জিবি হসপিটালের ডাক্তাররা দেশের অন্যান্য ডাক্তারের সঙ্গেও সমানভাবে ওনারা আমাদেরকে ট্রিটমেন্ট করতে পারেন, সেটা প্রমাণ করেছেন, যেটা আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় উপমুখ্যমন্ত্রী সেটা করেছেন। আমাদের রাজ্যের নাগরিকদের জন্য এটা বিশাল একটা মেসেজ। আমার রাজ্যে কোভিডের ট্রিটমেন্ট, সব কিছু ট্রিটমেন্ট খুব ভালো হচ্ছে এবং আমরা আমাদের লোকদের উপর ভরসা রাখবো। এবং এখনও আমাদের 37 পেশেন্ট আমাদের রয়েছে, 37 পেশেন্ট আমাদের জিবিতে রয়েছে, 12 জন পেশেন্ট আইসিইউতে রয়েছে। তো তারা আইসিইউতে না থাকলেই পারতেন, যদি আরও আগে একটু আসতেন। তাদের যখনই কোনো উপসর্গ হয়, ওনারা বাড়িতে বসে থাকেন, 7-8 দিন বসে থেকে নিজেদেরকে আরও একটু বেশি সিরিয়াস করে জিবিতে আসেন। তো আমি বিনম্রভাবে আপনাদের মাধ্যমে গোটা রাজ্যের নাগরিকদের কাছে আমি অনুরোধ করব, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে ভ্যাকসিনের ব্যবস্থা করেছেন, প্রথমে আমরা ভ্যাকসিনটাকে সেই গুরুত্ব সহকারে দেখে নিই। যদিও আমাদের রাজ্যে গত এক সপ্তাহের আগের রিপোর্ট 24% আমাদের জনসংখ্যার অনুপাতে আমরা ভ্যাকসিনেট হয়েছি এবং বিশেষ করে আমাদের যে হেলথ ডিপার্টমেন্ট, সেটাও 100% ভ্যাকসিনেশন ওনারা করেননি। তো আমি সবাইকে অনুরোধ করব, ভ্যাকসিনটা আপনারা সবাই নেবেন এবং আগামী 28 তারিখ থেকে 18 বছরের ঊর্ধ্বে, 18 প্লাস যাদের রয়েছে, সামান্য পয়সার বিনিময়ে প্রত্যেকটা স্বাস্থ্যকেন্দ্রে এবং বিভিন্ন ক্লাবে সেই ব্যবস্থা করা হয়েছে। আপনারা সবাই সময় মতো ভ্যাকসিনটা নেবেন। আমরা একটা সমীক্ষা দেখেছি, যারা ভ্যাকসিনটা নিয়েছেন ফার্স্ট ডোজ, গোটা ভারতবর্ষে যারা ভ্যাকসিন নেওয়ার পরেও তাদের করোনা এফেক্টেড হয়েছেন, তার পার্সেন্টেজ হচ্ছে 0.04% গোটা দেশে। আর যারা দুইটা ডোজ নেওয়ার পরে এফেক্টেড হয়েছেন, তাদের পরিসংখ্যান হচ্ছে 0.02%। এবার এই ভ্যাকসিনটা আমাদেরকে রক্ষা কবচ, আমাদেরকে রক্ষা করবে। আমার রাজ্যবাসীকে আমি আশ্বস্ত করছি না, সত্য কথাটা বলছি, যে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যদি রাজ্যে চিকিৎসা করতে পারেন এবং জিবির উপর, জিবির ডাক্তারদের উপর, রাজ্যের ডাক্তারদের উপর, রাজ্যের ল্যাব টেকনিশিয়ানদের উপর ভরসা করে উনি চিকিৎসা নিতে পারেন, ওনার পরিবারকে চিকিৎসা দিতে পারেন, ওনার ছেলেকে চিকিৎসা দিতে পারেন, উপমুখ্যমন্ত্রী রাজ্যের যে ডাক্তারদের উপর ভরসা করে চিকিৎসা, জিবির উপর ভরসা করে চিকিৎসা নিতে পারছেন, আপনারাও নিতে পারবেন। সেটা আমাদের রাজ্যের, গোটা রাজ্যের জন্য একটা মেসেজ। যেমন আমাদের ডাক্তারদের কনফিডেন্সটা বৃদ্ধি হয়েছে। আজকের দিনে আমাদের ডাক্তাররা নিজেরা এত বেশি উদ্বুদ্ধ হয়েছে যে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাদের উপর ভরসা রেখেছেন, আমাদের ট্রিটমেন্ট উনি গ্রহণ করেছেন। আমাদের মুখ্যমন্ত্রী নিজের একটা মুখ্যমন্ত্রী একটা ব্যক্তি নয়, গোটা রাজ্যের ওনার যে চেয়ারটা, সেটার একটা ভ্যালু রয়েছে। উনাকে অনেক মানুষ বাইরের থেকেও যদি ফোন আসতো, আমাদের কাছে ফোন আসতো, "আপনারা কেন ত্রিপুরাতে রেখেছেন?" কিন্তু আমাদের মুখ্যমন্ত্রী ওনার পরিবার আমাদের রাজ্যের উপরে ভরসা রেখে প্রমাণ করে দিয়েছেন আমাদের রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা, আমাদের ডাক্তাররা সঠিক কাজ করছেন। আমি আবারও বিনম্রভাবে আপনাদের মাধ্যমে গোটা রাজ্যের নাগরিকদেরকে অনুরোধ করব, জিবির অবস্থা বিগত দিনে যেটা ছিল সেটা থেকে অনেক বেশি আরও ডেভেলপ করেছে। আপনারা যখনই অসুবিধা হবে জিবিতে আসবেন। আর আরেকটা বিষয় আমি অনুরোধ করব, আপনারা জানার জন্য আপনাদের কাছে জানাবো যে টিএসআরের ব্যবস্থা আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী করেছেন। কোভিডের যতগুলো বিষয় রয়েছে এবং অক্সিজেনের যে বিষয় গতবার হয়েছিল, সেটাকে দেখার জন্য এবং সিকিউরিটির জন্য টোটালি টিএসআর এর ব্যবস্থা জিবিতে আজকে থেকে সেটার ব্যবস্থা করা হয়েছে। ধীরে ধীরে আরও যদি কিছু প্রয়োজন হয় এবং অক্সিজেনের সাফিসিয়েন্ট ব্যবস্থা করা হয়েছে এবং মুখ্যমন্ত্রী ওনার হেলথ সেক্রেটারি দফায় দফায় সেগুলিকে মিটিং করে প্রত্যেকটা জেলাকে কিভাবে সাজিয়ে তুলে রাজ্যের মানুষকে পরিষেবা দেওয়া যায়, সেই লক্ষ্যে সরকার কাজ করছেন। আর আমাদের রাজ্যের মানুষকে সেভ করা, সেটা আমাদের দায়িত্ব। এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, আপনারা লক্ষ্য করবেন যে দিল্লির মুখ্যমন্ত্রী প্রেস মিট করে, হ্যাঁ, প্রেস মিট, প্রেসে বলছেন যে ওনার অক্সিজেনের প্রয়োজন। পাঞ্জাবের মুখ্যমন্ত্রী এনডিটিভিকে বলছেন ওনার স্টেটে অক্সিজেনের প্রয়োজন। আর পশ্চিমবাংলার মুখ্যমন্ত্রী তো শুধু বকাবকি করছেন, জনসভাতে করছেন। আসলে হেলথ হচ্ছে রাজ্যের বিষয়। আমাদের মাননীয়, এখন মনে হচ্ছে প্রধানমন্ত্রী পুরো রাজ্য, স্টেট এবং সেন্ট্রাল সবটাকে উনিই দেখছেন। তো আজকের দিনে প্রতিটা জায়গাতে দেখুন, একটা প্রধানমন্ত্রীর সঙ্গে মুখ্যমন্ত্রীরা দেশের, রাজ্যের নাগরিকদের জন্য কথা বলে না, কিন্তু আমাদের প্রধানমন্ত্রী কথা না বললেও 350 metric ton oxygen দিল্লিকে দিয়ে দিয়েছেন, 1500 metric ton oxygen মহারাষ্ট্রকে দিয়ে দিয়েছেন। আজকের দিনে মহারাষ্ট্র থেকেই দ্বিতীয় ওয়েভটা হয়েছে। তো প্রত্যেকটা রাজ্য সরকারের, আমরা জানি, law and order, health, education, এই বিষয়গুলি রাজ্য সরকারের উপরে বর্তায়, রাজ্য সরকারের ডিউটি রয়েছে। তো আমাদের রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকার এবং আমাদের যারা ডাক্তার, নার্সেস রয়েছেন, ল্যাব টেকনিশিয়ান রয়েছেন এবং অ্যাম্বুলেন্সে যারা ড্রাইভার রয়েছেন, তারা সঠিক কাজ করছেন এবং ফ্রন্টলাইন ওয়ারিয়র। আপনারা যারা সাংবাদিক, আপনারাও আমাদের ফ্রন্টলাইন ওয়ারিয়র। তো সবাই আমরা সম্মিলিতভাবে, এটা যুদ্ধ, এটা ডাক্তারদের বিষয় নয়, এটা মুখ্যমন্ত্রীর বিষয় নয়, এটা সাংবাদিকের বিষয় নয়, এটা এমপি এমএলএদের বিষয় নয়, আমরা প্রত্যেকের বিষয়। আসুন, আমরা সবাই মিলে কোভিডের সেকেন্ড ওয়েভের সঙ্গে শক্তভাবে, সচেতনতার সঙ্গে আমরা লড়াই করব এবং সেকেন্ড ওয়েভেও আমরা জয়লাভ করব। Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lamatwi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. TTAADC Sixth Schedule amchaini chongmario ADC phatarni borokrokno polling agent chongmano twi case khlaikha Tipra Motha. Tini a case ni saklaimung rwkha High Court. Tipra Mothani kerong kwrwng sakha case close khlai rwjakha tei tamo tamo kok salaikha cherwi sakha kerong kwrwng Anthony Debbarma. Tini oro hearing mani 4 number WPC 275 of 2021 case number. O je chini ADC ni election paiwi counting agent rwphuru borok je samani je phatarni borok rok phai phai counting agent wng mano hwnwi. Hwnkhe adino to hearing wngkha emergency. Adini hearing mani pore tai tini taisa date fix wngkha. Hwnkhe tini jokhon tei hearing phuru argument wngkha, jeta government no puila phuru no sarkha, chwngno 10 din jora rwdi, 10 din ni pore chwng chini je reply rwnani rwjaknai hwnwi. Gam pore hwnkha khe argument khaikha, ano swngkha taisa, mane election pai thangkha, result bo wngkha, norok bo pai thangkha, hwnkhe abono tei tai tamo norok wngkha sana tongsi. Ang sakha, My Lord, obo future o tei 5 bosor pore kaisa election wngnai, tei 5 bosor pore bo obo hai khaijaknai, Hingke chwng ki joto chini right ni bagwi chwng sob somoi de court o phaina nang. Hingke chwng tini nugo, mane assembly o jokhon tei ain pass wngo, abo nwng express intentions jeta legislature ni abono violate khaima kwlaio, karon ADC ni bagwi totally abo alada, kaisa ain slamjak, rule slamjak, taisa abo constitution ni under o se. Constitution under no Election Commission bo bahai khe bo amendment khainai kiba bo bahai khe alter khainai, bo bahai khe abono salainai, bini kunu power kwrwi. Election Commission bo kunu ain slam maya, as per the rule je Tripura ADC ni jeta rule swijak tongmani 1985, aboni mote khe se bo conduct khaina nango. Hingkhe tini nukjakha, kwcharo bo election paiwi counting ni salnwini swkang bo obo hai khe order khaimani. Hingkhe order khaimani yagulo bo chwng nukjakha, borok abono swlai taisa khaikha. Haiphano chwng court o phaikha, court o phaiphuru chwng sijakha je obo hai khe arbitrary je khai tongmani abo belai khe chaya hwnwi. Hingkhe ang porkha court sakha jotono thik tongo. Je nwng samo jotono thik tongo, haiphano however, abo election paikha, result wngkha, norokbo jidikha, hingkhe abono tabuk bodo khai tongmano chao. Hingkhe ang sakha future o ba hinkhe tam khainai, my lord. Hingkhe sao future o omo hai wngla, kiba 5 bosor pore obo hai onek wngkho jora tongkho. Hingkhe aphuru chwng kaisa naikhe court intervention khaino naino hinwi abo hai khe sakha. Hingkhe abo hai khe sawino tini court o case no close khai rwkha. Hingkhe chwng saimano o chini case chini favor o court bo sao, abo jotono thik tongo. Jeta Election Commission aino arbitrary khaimaya, aino bo salaimaya, bini kunu power kwrwi. Aboni bagwino alada alada khe tini TTAADC ni ain slamjago. Hingkhe abo constitution under o aborok to thikno chayano wngkha, haiphano court abono directly intervention khaina thaliya, jokhon tei election pai thangkha, hingkhe GD bo thangkha, tei peacefully khaino wngwi thangkha, hingkhe abono further abono tai case no carry khayawi orono obono pai rwsini hwnwi court obo hai khe order ri rwkha. Hingkhe abo tophano tini chwng Tipra Mothano chwng kha tongthokha, tamoni hwnba tini chwng obo hai khe chwngno illegal babe khaiwi constitution o poito borok amendment khaiyawi, mane obo hai khe arbitrary je borokni mane intention jeta wngmani bagwi abo belai khe violation, hingkhe abo to tini court kaham khe khubo khanakha, khanama yagulo phano, however, bo abono joto observe khaiwi jokhon tei election pai thangkha, result wng thangkha, aboni bagwi bo court abono observe khai jate future abo hai tai wngya twi khai abono tini close khai rwkha. Sebok thangjak khorok 103 bara 23 rokni bagwi mungsa amjokmung riyawino Supreme Court saklaikha 18 number period o Group C tei Group D ni post rwjakha hwnwi. Sebok thangjak khorok 103 bara 23 rokni bagwi mungsa amjokmung riyawino Supreme Court saklaikha 18 number period o Group C tei Group D post rwjakha hwnwi. Phiya haste haphang o rwjakmano gosiliya. Group D tei Group C rokni bagwi amjokmungni salmari saklai rwjakha haphang. Abono karwibo juda juda swrwngmung paijak amjokmung rwnairok bai baksa achugwi amjokmung rwnani sakha khorok 103 bara 23 rokno. Abono twiwi khorok 103 bara 23 ni wngwi khoroktham Tripura High Court o kok tisakha. Tini pha salo High Court ni kerongphang Arindam Lodge ni bench o kok tisajakha. O petition rwnairokno naikolwi tisakha kerong kwrwng Sumik Deb. O salo mamla khwnarijakha, khwnarijakmani yagulo High Court ni judge haste haphangno kaisa notice rohorkha. Hati bar bwrwini bisingono kok phiromung rwdi hwnwi saklaikha High Court ni phaisingtwi. Kwdwngma sal romwi choba khlailaimani yagulo Supreme Court ni 18 number period o amjokmung riyawino khorok 103 bara 23 rokno Group D tei Group C o sebok twlangnani bagwi sajakha. Group D tei Group C o borokno dadak sidak kheno sebok twlangano hwnwi sakha petitioner Bijoy Krishna Saha. Dorbar nokni phaisingtwi o notice rwjakma bo khakchang laikha borok. আপনারা জানেন, আমরা বেশ কিছুদিন ধরেই আদালতের দ্বারস্থ হচ্ছিলাম। লাস্ট যে সুপ্রিম কোর্ট থেকে আমরা যে কথাটা বলছিলাম যে গ্রুপ সি এবং গ্রুপ ডি যে পদগুলো, সেগুলো সুপ্রিম কোর্টের অর্ডারের 18 নম্বর প্যারাতে আমাদেরকে সোলেস হিসাবে দেওয়া হয়েছিল, সেই বিষয়টা রাজ্য সরকার মানছিলেন না। এবং কিছুদিন আগেই আপনারা দেখেছেন যে রাজ্য সরকার একটা পরীক্ষার বিজ্ঞপ্তি দেয়, যার পরীক্ষা হওয়ার কথা ছিল 24 তারিখ এবং 25 তারিখ। তাতে রাজ্যের সমস্ত বেকারদের সঙ্গে আমাদেরকে পরীক্ষায় বসানোর কথা বলা হয়। তো সেই বিষয়টা নিয়েই আমরা ত্রিপুরা হাইকোর্টের দ্বারস্থ হই। আমাদের কেস নাম্বারটা হলো WPC 317/2021। এই কেসটা আজকে মহামান্য বিচারপতি শ্রী অরিন্দম লোধ মহাশয়ের বেঞ্চে উঠে। আমাদের পক্ষ থেকে অ্যাডভোকেট ছিলেন সিনিয়র অ্যাডভোকেট সৌমিক দেব মহোদয়। তো আজকে এই কেসটা 8 নম্বরে ছিল লিস্টেড। তো যথারীতি আমাদের কেসটা হিয়ারিং হয়। হওয়ার পর মাননীয় বিচারপতি রাজ্য সরকারকে বেশ কিছু জিনিসই বলেন। যেহেতু কেসটা বিচারাধীন, আমরা ইতিবৃত্তান্ত ডিটেলসে বলতে পারবো না, কিছু আইনি সমস্যা আছে। সেক্ষেত্রে এটুকুনি বলবো, রাজ্য সরকারকে একটা নোটিশ করেছে 4 সপ্তাহের মধ্যে উত্তর দিতে, কারণ রাজ্য সরকার একদিকে সুপ্রিম কোর্টে এফিডেভিট করে একরকম কথা বলছে, কিন্তু বাস্তবে স্টেটে এখন যে প্রক্রিয়ায় কাজকর্মগুলো করছে group C, group D, তার মধ্যে মিল নেই। এই যে অমিল, তারই পরিপ্রেক্ষিতে এইগুলো জিনিস আমরা কেস করেছি এবং মহামান্য বিচারপতি রাজ্য সরকারকে নোটিশ করেছে। আমরা আশাবাদী যে দীর্ঘদিনের লড়াই, লড়াই সংগ্রামের ফলেই, আইনি লড়াইয়ের ফলেই সুপ্রিম কোর্ট যে আমাদেরকে গ্রুপ সি এবং গ্রুপ ডি পদগুলোকে সোলেস হিসাবে ডিক্লেয়ার করে দিয়েছে, তাতে আমাদেরকে সরাসরি নিযুক্তি দেওয়ার কথাই বলা হয়েছে এবং আমরা আশাবাদী যে আমরা সরাসরি নিযুক্তি পাবো। তারই জন্যে আমরা আদালতের দ্বারস্থ হয়েছি এবং 28, মানে 4 সপ্তাহ সময় নিয়েছে এই নোটিশের উত্তর দিতে। তো 4 সপ্তাহ পরে কেসটা আবার উঠবে, তখন আমরা দেখব আগামী দিনে কেসটা কোন দিকে যাচ্ছে। তবে আমরা আশাবাদী, আমাদের অ্যাডভোকেট এবং মহামান্য বিচারপতি যে নোটিশটা করেছেন তাতেও আমরা খুশি। ধন্যবাদ। এর বেশি কিছু বলতে পারছি না, যেহেতু কেসটা এখনও বিচারাধীন। নোটিশে কি কি রয়েছে? যেরকম নোটিশ হয়, কমন নোটিশ, সেটাই উত্তর দিতে বলা হয়েছে। তো এর বেশি আর ডিটেলস আমাদের কাছে এই মুহূর্তে কোনো তথ্য নেই। Lahar ganao kwlaijak husbus kwrwi khoroksano khosai sak nogo rohorjakha. Mung Narayan Das. Koktwmani bisingtwi sai mano Narayan Das ni kami GB amchaio hwnwi. Lahar ganao kwlaijak husbus kwrwi khoroksano khosai sak ham nogo rohorjakha. Mung Narayan Das. Koktwmani bisingtwi sai mano Narayan Das ni kami GB amchaio hwnwi. Kamini borokni khugo sawi mano salbrumni samungo ongkhor phuru lahar ganao kwlaijak nugwi brindia rokno koktwma rohorjakmani logi logino police tei hor bwtharnai brindia rok thangwi sogwio. Yagulo husbus kwrwi wngjak Narayan Das no GB sakham nogo twlangjago. Phiya police rokni kok silchamung phekjaknai manwi nawi phegwi kwlai tongo hwnwi. O patimungno twi amchaini lukurokni juda juda swngmung achai tongkha. Hus kwrwi wngwi kwlaijak Narayan Das tabuk GB sakham nogo sak naijagwi tongo. ঘটনাটা আমি পেজ থেকে খবর পাইছি, জিডির থেকে আমারে কইছে, খবর পাই আমি এনে আইছি, আইয়া দেখি একটা লোক অসুস্থ অবস্থায় পড়ে রইছে আর কি। তো আমরা ফায়ার সার্ভিসে কল করছি, ফায়ার সার্ভিসও নিছে, আমরাও হেল্প করছি। নাম টাম কিছু পাওয়া গেছে? নামটা সঠিক কইতে পারতেছি না। বাড়ি? বাড়িও কইতে পারতেছে না, আমরা জিজ্ঞাসা করছি, তবে নাহলে বাড়ির লোকের খবর দিলাম আর কি। আয়া দেখছি পড়ে রইছে, তো এরপর রেলে ফিরে আসলো, এরপর আস্তে আস্তে হেরে উঠানো হইছে, উঠে পুলিশে জল টল দেওয়া হইছে, ফায়ার সার্ভিসে ফোন করা হইছে, তারা আইছে, বটতলা থেকে আইছে তারা। পশ্চিম থানা। পশ্চিম থানা থেকে আইছে তারা। তো আইসে হেল্প টেল্প করে তা হেরে ফায়ার ব্রিগেডে পাঠানো হইছে। ফায়ার সার্ভিসে দুইবার, চারবার call. Fire service আইছে নি? হ্যাঁ, আইছে। আইছে, লেট করে আইছে আর কি, একটু দেরি করে আইছে। Philni romwi corona akarmani bagwi phairwk phairwk wngwi tongo. O corona akarmano kasuna bagwi haste haphang tei hapang seba khlainairok juda juda tang bwtangni bisingtwi chaitoklai tongo. Philni romwi corona akarmani bagwi phairwk phairwk wngwino tongo. O corona akarmano kasuna bagwi haste hapang tei hapang seba khlainairok juda juda tang bwtangni bisingtwi chaitoklai tongo. Aboni bisingo mask thumnani tei bororok bai kisa hakchalwi tongnani sajakha. Haste haphangni phaisingtwi bisi 45 umorni bororokno simi vaccine rwjakha. Bubagrakhor Agulini Jewels Association Club ni bwkhaktwi corona vaccine rwnani tang bwtang naharjakha. O salo club ni khoroksa adong kokthumnairokno sawi khwnarikha je bororok o club ni phaisingtwi puila dose nakha, borokno ulnwini dose bo oroni phaisingtwino nanani sakha. O tang bwtangno twiwi kami amchaini lukurokni phaising khakchang laima nukjakha. আজকে জুয়েলসের উদ্যোগে কোভিড-19-এর পরিপ্রেক্ষিতে ভ্যাকসিন দেওয়া হচ্ছে। আমরা অনুরোধ রাখছি, যারা এখনও ভ্যাকসিন নেননি, তারা ভ্যাকসিন নিয়ে নেন। Vaccine two dose হলে পরে আপনি 100% সিকিউর, করোনা আপনাকে আক্রান্ত করতে পারবে না। করোনা থেকে জয়ী হতে গেলে ভ্যাকসিনই একমাত্র পথ। আর মাস্ক রাখবেন, সবাই সঙ্গে মাস্ক রাখবেন, এই অনুরোধ। শুধু একদিনের পরিকল্পনা না অন্য দিনও করোনা? আমাদের আগামী দিনও পরিকল্পনা আছে। আজকে যারা ফার্স্ট ডোজ নিয়েছে, তারা যাতে আমাদের এখান থেকে সেকেন্ড ডোজ নেয়, সেই ব্যবস্থাও আমরা করব। কতজন দেওয়া হবে টার্গেট, এমন কিছু নেওয়া হয়েছে কি? আমাদের এখানে আজকে 300 তো নেবেই, আমরা আশা করছি এটা 300 ছাড়িয়ে 400 টু 500ও হতে পারে। কয়টা পর্যন্ত দেওয়া, কয়টা অবধি দেওয়া হবে? আমাদের এখানে আজকে 4টে পর্যন্ত দেওয়া হবে এবং আমরা আবার আজকে যারা এখানে ফার্স্ট ডোজ নিয়েছে, তারা সেকেন্ড ডোজ যাতে নিতে পারে, সেই ব্যবস্থাও আগামী দিনে করব। স্যার, আপনার পরিচয়টা দেন। হ্যাঁ? আপনার পরিচয়টা। হ্যাঁ? আপনার পরিচয়টা। আমি জুয়েলস অ্যাসোসিয়েশনের প্রেসিডেন্ট চয়ন দত্ত বলছি। সবাই মোবাইল নাম্বারটা বলুন। Samung sitra tangnairokni yago chopropjakha khoroksa bwrwi food inspector no khobwi bini malkhung mothornai. Samung sitra tangnairokni yago chopropjakha khoroksa bwrwi food inspector no khobwi bini malkhung mothornai. O patimung patikha Agartala to Sabroom National Highway Udaipur Nabashakti Club ganani amchaio. O patimano twiwi amchaio tungphla laijak tabuk. Koktwmani bisingtwi sawi mano, Santi Bazar bwkhasteni food inspector Saswati Acharya bini malkhung mothornaino twlangwi Santi Bazaro thangphuru Udaipur Nabashakti Club bwskango amchaini khoroksa Michael Mojumdar mungwi scooty laharo bathak riwi kasuo hwnwi. Aboni yagulo malkhung mothornaino yakungo tano tei bono bo tanani chaitokha hwnwi kok silchakha food inspector. O patimani thaio thangwi sogwio Radhakishorpurni Brindiaro. Patimano twi kaisa diary khlaijakha hwnwi sawi khwnarikha Radhakishorpurni OC Rajiv Debnath. Tabuk o samung sitra tangnai Michael Mojumdarno romnani chaitoklai tongo hwnwi sakha Brindiaro. এখানে তো একজনই এই কাম করতে হবে, আর অন্য কেউ আসলে না। একজনে, অন্য লোক আছিল, অন্য লোক তো ধরছে না, না, হে আছিল আর কি। কেউ আটকে আছে না বা কিছু? আটকাইতে আছে, হে তো হাতের মধ্যে দাও আছে, কেউ ধরেও তো আটকাইতে আছে না। আটকাইতে আছে। শুরুটা কিভাবে হয়েছে? কি, কেন? গাড়ির মধ্যে লাগছে কইতে আছে, লাগছে কই আইসে আর লাগছে। প্রথম তো আমি গাড়ি দিয়ে যাইতাছি, তাই না, গাড়ি, বাইকটা একটু ঘুরাইতাছে। এরকম দিয়ে গাড়ির মধ্যে স্পট পাইছে না, একদম পুরো স্পট নাই গাড়ির মধ্যে। গাড়ির মধ্যে এফেক্ট হয়েছে না, আর বাইকে হয়েছে না, কিছুর মধ্যে হয়েছে না। এরপরে হে দৌড়াই এসে ব্যবহার খারাপ করছে, খারাপ করার পরে এরপরে গাড়ির মধ্যে ঘুষি মারছে। আমার গাড়ির মধ্যে লাগছে না, গাড়ির মধ্যে লাগছে। আর আমি নামছি আর হচ্ছে কিতা হয়েছে, কিতা হয়েছে? এই কথা বলছি, হে আমার ধাক্কা দিছে। ধাক্কা দিছে, এরপরে আমি কই, "কিতা হয়েছে?" এরপরে আমি একটা ধাক্কা দিছি, পড়ে গেছে, পড়ে যাওয়ার পরে, হ্যাঁ, দাওয়া নিয়ে আসে, এটা দিছে খুব। আর পুরা আপনি কি গাড়িটা চালক, যে গাড়িটা ভাঙচুর হয়েছে? হ্যাঁ। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা অমরপুরটা ফার্মে, রাস্তার মুখে ফার্মে। আপনি কাউকে চিনতে পেরেছেন? এখানে তো অনেক লোক আছিল না, আর যে পাবলিক আছিল বাসায় তোলা তো হেরে কইতাছে মাইকেল, মাইকেল করে ডাক দিতেছে, এতটুকু জানি, মাইকেল, মাইকেল করে ডাক দিতেছে। সার্ভিসিং করাতে আগরতলা গিয়েছিলাম, সঙ্গে আমার ড্রাইভার ছিল। আমি আগরতলা থেকে শান্তিবাজারের দিকে যাচ্ছিলাম। তো উদয়পুর নবশক্তি ক্লাবের কাছাকাছি আসার পর একটা স্কুটি, আমার গাড়ির স্পিড ম্যাক্সিমাম 20 ছিল, আর রাস্তা খালিও ছিল, যাচ্ছি। একটা স্কুটি, একটা ছেলে ছিল, অল্প বয়সী ছেলে, ও রাস্তার সাইডে দাঁড়িয়ে ছিল। হঠাৎ করে স্কুটিটাকে মাঝখানে নিয়ে এসছে, হঠাৎ করে দাঁড়ানো স্কুটি মাঝখানে নিয়ে এসছে। ও পরে দেখলাম ও ড্রাঙ্ক ছিল, খুব বেশি ড্রাঙ্ক ছিল। দাঁড়ানোর পর আমি সঙ্গে সঙ্গে ব্রেক দিয়ে দিয়েছি। ব্রেক দেওয়ার পরে গাড়ি থামিয়েছি। ও পেছন থেকে হঠাৎ করে এসে অ্যাবিউজ করছে, মানে লাগেও নি, গাড়ি না ওর স্কুটিতে লেগেছে, লাগেও নি, পেছন থেকে এসে খুব বাজেভাবে অ্যাবিউজ করছে। তখন আমার ড্রাইভার যে সঙ্গে ছিল, গাড়ি আমিই চালাচ্ছিলাম, তো আমার ড্রাইভার সঙ্গে বসা ছিল, ও টেম্পটেড হয়ে গেছে অ্যাবিউজ শুনে। টেম্পটেড হয়ে নেমে জিজ্ঞেস করছে কেন, তো দুজনে কথা কাটাকাটি হচ্ছে, দুজনে একটু ধাক্কাধাক্কি হলো। ধাক্কাধাক্কি হওয়ার পরে হঠাৎ করে আমি দুজনকে বলছিলাম শান্ত হতে, আমি ওইদিকে তাকিয়ে বলছি দুজনকে শান্ত হতে, হঠাৎ করে পেছন, মানে জানি না কখন ও পেছন থেকে এসে আমাকে একটা ইট মেরে দিল ঘাড়ের মধ্যে। তখন আমি গাড়ি থেকে নেমে গেছি, নেমে গিয়ে সাইডে আমি পুলিশকে ফোন করছিলাম অন্ধকারে গিয়ে, পুলিশকে ফোন করছি, ততক্ষণে গিয়ে সাইড থেকে আমি ওই, মানে শব্দ শুনছি, চিৎকার শুনছি, চিৎকার শুনে দেখলাম ততক্ষণে আমার ড্রাইভারকেও কোপ দিয়ে দিয়েছে দা দিয়ে। দা দিয়ে কুপিয়েছে? দা দিয়ে কোপ দিয়ে দিয়েছে। কে কুপিয়েছে, নাম কি কিছু জানতে পেরেছেন? পরে সবাই ওকে যখন, মানে এলাকার লোকজন ওকে রেজিস্ট করার চেষ্টা করছিল, যখন ও উৎপাত করছিল, তখন সবাই মাইকেল, মাইকেল বলে ওকে থামানোর চেষ্টা করছিল, কিন্তু কেউ রুখতে পারেনি। ও অতটা, মানে, অতটাই ও উন্মাদ ছিল যে ওকে এতজন চেষ্টা করে ওকে এখন কি থামাতে থানায় মামলা হয়েছে? এখন আমি এফআইআর লঞ্চ করেছি। কি হয়েছিল ঘটনা স্যার আজকে? আজকে সন্ধ্যা অনুমান 7টার সময় শান্তিরবাজারের food inspector madam Shashwati আচার্য, উনি নিজের গাড়ি নিয়ে যাচ্ছিলেন শান্তিরবাজারের দিকে। ফুলকুমারী নবশক্তি ক্লাবের কাছে পৌঁছার মাত্রই এখানে একটি স্কুটি হঠাৎ করে ম্যাডামের গাড়ির সামনে চলে আসে। তো ম্যাডাম গাড়ি বন্ধ, মানে, স্টপ করে দেন। পরবর্তী সময়ে ওই লোকটি ম্যাডাম এবং ম্যাডামের ড্রাইভারকে উদ্দেশ্য করে অশ্লীল ভাষায় গালিগালাজ করতে থাকে। তখন ম্যাডামের ড্রাইভার যিনি ছিলেন, উনি এর কারণ জিজ্ঞাসা করায় ক্ষিপ্ত হয়ে ড্রাইভারকে মারধর করতে শুরু করে। পরবর্তী সময় তার ঘর থেকে একটি দা নিয়ে এসে ড্রাইভারকে পায়ে কোপ মারে। পরবর্তী সময়ে উদয়পুর ফায়ার স্টেশনের কর্মীরা ওনাকে গোমতী ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে শিফট করে। ম্যাডাম এইমাত্র আমাদেরকে কমপ্লেন দিয়েছেন, আমরা এফআইআর নেব এবং তাকে অ্যারেস্ট করার যত ধরনের প্রয়াস আমাদের পক্ষ থেকে জারি থাকবে। আপনি ওই ব্যাপারটাতে আমার কাছে এখন কোনো তথ্য আসেনি। থানার রেকর্ড দেখলে জানতে পারবো ওর বিরুদ্ধে আসামি কি স্যার অ্যারেস্ট হয়েছে এখন অবধি? না, এখন অবধি অ্যারেস্ট হয়নি। আমরা অভিযান চালাচ্ছি, যত তাড়াতাড়ি সম্ভব দ্রুত আমরা তাকে অ্যারেস্ট করব। Baksa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikima o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Thangnai 19 salmario bukhuk Nijurung Reang ogo bwsa gwnang Nepaltila PHC hospital o bana twlangjakmani, phiya doctor ni sak nangya wngmani jarwi buma bwsano thwinani nangkha. Thangnai 19 salmario bukhuk Nijurung Reang ogo bwsa gwnang twiwi Nepaltila Primary Health Center o bana twlangjakmani, phiya doctor ni sak nangya wngmani bai buma bwsano thwinani nangkha. Patimano twi thangnai salo Doctor Narayan Das no romwi kwrak majarnani bagwi khorang tisalaikha Tolai Hangkor Nepaltila amchaini lukurok. Patimani rwgwi sawi mankha, phungni dam chukuo Nepaltila Primary Health Center o Nijurung Reang no bana twlangjakmani. Doctor no wai rwai saibo doctor jorao phailiya, haikhe mamangno phungni simi sarik wngkha. Nijurung Reang ni sak teibo deramani bagwi horni dam 4:15 khe Kolai sak ham nogo refer khlai rwjakha, phiya a jorani bisingono yang masingno yakar langkha buma tei ok bisingni bwsa. Kolai hospital o sogwi kheno barjao tongnai doctor kwthwi hwnwi saklai rwkha nukhungni borokrokno. Yagulo postmortem khwlaiwi bohokni bwsa kwthwi kariwi mang kwthwi nukhungni yago yapharwi rwjakha. Patimano twi Nepaltila hospital ni Doctor Narayan Das no kwrak majarnani bagwi khorang tisamlaikha. Patimani soi chenani bagwi Nijurung Reang ni bwsai Kumar Joy Reang no swngwi sawi mankha, thangnai 19 salmario Nepaltila Primary Health Center o twlangjakmani bihikno bohogo bwsa gwnang banani bagwi. Doctor tei nurse rok kisa phano jai khailiya. Tamo tamo patikha khwnai naidi bwsani khuktwino. Aini mung khe Kumar Joy Reang, hwnkhe aini bwrwi mung khe bo Nijirung Reang, para khe Nepaltila Ramdohan para o. Nini mung le tma? Nijirung Reang. Miya khe thanai 19 tarik o 9 ta o chwng nokni baikhuk laijao. Khe hingmaya bohok sami klu klu khe yak tolai thanglaijao chwng. Hwnkhe thangye sok iha aro. Sok khe 9 ta 55 khe chwng borti lalaijaha. Doctor le je abo borti laphuma chwk se mung soi laphaijao. Abo hwn pai khe doctor pho phaiya, sister pho phaiya, keha pho phaiya. Ringla pho se phaigraya. Ringla thangphima se ana se ulta saphio. Ana se ulta kuya o. Tei bamorok ba bohok saya ba. Chwng le khe bohok sano ba o hinle sile siyo chwng pho. Arpho bre bre obosta wngphi tong. Naiphira di. Nok mai phinai ma de, mai phiya ma de. Hinwi abo songni se thang ma ring le khe chwng ba. Asa se ma thang le, borok no asa se ma thango chwng ba. Kaham kwrwng khe pherok twi ni hinse. Abo se ano sulta khe saphi o hinkhe. Doka lama tong se naising thang wang pho. Uchi atre bai ha khe amo. Nono doctor kmani sa pho? Doctor le moha se saya, moha se sanang ya. Nwng sumone spono sung? Ang sumole nurse no se sung je aro office o tongnai no ma sung hang pho. Nurse rok mahi sa? Nurse sao no. Buhuk sa, buhuk saya man ba brekhe ba phini delivery rok ba. Ang bo siyo khe buhuk sa no ba o hinya. Ar phaini bwrwi ni obosta breng tong. Hinya sa nai phira di hin sain si ang la. Abo se phaiya. Doka lama jora chuk sa naising thang phaiyo. Doctor to phai se phaiya. Yago khe tongwi tongwi saja ka phi ha. Hwnkhe obosta to bari ru, bari ru. Among no huipi ja, hwnkhe sing sami achuk se tongmaya bung le. Romya khe. Si pho ma si jao, current pho kwrwi ang pho somoi khe. Si si yo, sing se wa khe no ma tong jaha. Among no thang ri pila ra dia. Beng ra dia ang pila khe sakhi tong le. Amo pho koma salai tongo phone bai. Among no pho sano ya pho buhuk saya spo ba delivery rok hino saya pho. Abo dino sanja ka ha. Hwnkhe tongmaya ro, tongmaya ro wngha. Asa no ma sa ha bo khe. Ai bwrwi le tongmaya le, tha no ring pila ra di. Asa thang bo pho sa phaio asa ang no. Koma se salai khe ekho le bung ba. Arpho phai phiya, tre bai hoi phiha, arpho phai phiya, tre bai hoi phiha. Nang bo khe thang de aro, ma tang bama romo tinang so, ni sa. Hwnkhe bama romo tinang so pai pore pho se chwng asa no ma hoi phiha. Thani ring lara di, naisingma balok ha le. Jang aini bwrwi le klama se klama bai klama se tongmai jaya, bo sami. Oro nok se sa thangmo khe. 9 ta 55 jang pho prai 7 ta kasa kasi hwna. Asa a tong phiha. Doctor pho phai nai phaiya. Nurse. Norok aro hospital sung sak gonta ka hala je aboro hospital o patient rungye tongmo? Patient rungye tongmo prai 6 gonta twi kakhna. 6 gonta pura kayen arpho doctor phaiye norokno kunu kok saphaiya? Ma pho saphaiya. Ringman pore pho saphaigra ya. Refer le msa time o hoya mungklai? Refer hoima le prai 8ta rok no na. Horni de? Horni. Horni 8ta o refer hoyo ne? Horni 8ta o refer hoyo. Chwng tinamo khe 8ta o refer hoikhe, 8:30 rok de sa kakhna pho gori tei thik khe samaya. Aidri yo no tinamo khe? Aidri ya bo horni sino tinang ha. Ari ano ron tinang admission. Roni tinang, o roni tinang aro bo tei khe mole aidri no tinang koini 9ta o na koi tinamo. Hingke roni refer hoima khe horni 8ta o hoya. Aboni exam ado doctor na nai khayo. Ma bo kiya, ringmon pore pho phaiya. Akhe refer hoyamo ni swkango injection rok ma rok kokmo rok le tong tong? Refer hoya ni swkang injection keha kokmo tongo. Abo injection kok pai khe 5 minute se tongna mayo. Aswk khe khok khok wng se. Phena se bai khok thang phun se. Abo injection kok paiya de? Injection kok paiya. Abo koknai le sbo? Abo koknai Doctor Narayan Das. Doctor so de kok phai? Doctor so no kok. Abo bo injection kokmani prescription pho kwrwi pho riya jaya chwng le. Slip sara. Slip pho riya ya. Abo bai se 5 minute bai se thwi jam se ha. Ala amo no sung sokhi tong se amo baha de. Ning sung sok tong se room o tong. Doctor kok phai pho le sbo sbo tong samo le? Doctor kok phai pho amo tongo, o bai phano song tongo. Ang le bising le ma ha ya ba. Asa tong. Bising to ang ma ha ya. Sister tong, doctor tong. Ang ba ya. Doctor no kok phai hini ha mo le nur mo ba. Doctor no kok nai a sa. Doctor no kok. Acha, hingke je bo chini Swrangchati channel naiye tongnai rokno nuk majak makchai ni mchu. Ang bo chini Swrangchati channel nainai rokno aswk no khe mchu je hospital o delivery wngye thwimo ba postmortem khetma ba niyomo sorkar niyomo toni tong rwiphi. Jodi se niyomo tongjana mankhe ano trek chuk chuni borok tongnai rok ano phaiye kaham ri phaitho hiye makchai o. Acha. Akhe ang jang sungphinai jang chini khuyuk brwi mthok wngye brao no kok thai thai ni ang sungnai. Puila o nini sinimung sara, nini mung tma? Ani mung khe Homita Reang. Je khorang tongmani mung se tori. Ani mung khe Homita Reang. Ang khe ro Nepatila ni no. Oke, sadi. Chwng ro o bwrwi rokni mthokni bai tei khe samchungmo khe bo doctor no chwng je asa ye ro chini Nepatila ni doctor hwnwi thang ye naiyak ye tong ye mo. Abo le thwini thang ding se ha. Chwng le thangni thangma le thwini thang ding se ha. Wngbo ye bo tima doctor rokno chwng bini bwslai o saino na tre keha ro o. Hinkhe bo doctor no khe chwng suspend khiya naimani bo ye saino chwng no. Arrest. Arrest pho suspend pho bono khe naimani bo ye chwng saino chwng. Acha, acha. Mono RD block bai khopjak Nepaltila Ramcharan kamio tongnai Nijirung Reang ni nukhung belai bigra. O bahai jorao Nepaltila Primary Health Center o bukhuk Nijirung Reang no banani bagwi twlangjakmani kwthwisi nogo kiphil phaisio. Patimano twi Nepaltila Ramcharan kamini kami hokra Milonjoy Reang saka, agio bo Doctor Narayan Das obo hai pati rwkha, wairo bai patimani dera rwmani nukjakha. Doctor Narayan Das ni agini record tei patimano twi thung buprai sawi khna rwkha kami hokra Milonjoy Reang. Nepaltila ni takhuk khurok bai tini ang bo tmang Nijirung Reang miya o je pregnant bung death wngha, hospital o no bung death wngo. Ro Nepaltila hospital o chini buno refer ye tini Khulai hospital o. Akhe Khulai hospital o sukye buno death hinye buno saye hemoni brao ro Nepaltila ni je takhuk khu brao khadumoni kokno tini o kok thaya thani bo Swrangchati channel no sai khna rina. Akhe prothomo nini sinimung sa khna rina ta. Aini mung khe Milonjoy Reang, o Madhumongol parani, Nepaltila no chwng somaj sebi bibhinno bodei khe ma thang khe bibhinno jaga o chwng protest khe o onnai ni birudde o. Aini mung khe Milonjoy Reang, bo phaini ang phaiyung Solenjoy Reang, bo pho somaj sebi dol no, bo Khobendro Reang, bo khe ang phaiyung batang Devi Ham Reang, bo khe Kumar Devi Mchai, chwng Nijirung Reang no miya khibi 19 tarikh o delivery khirini hwnwi Nepaltila Prathomik Sasthya Kendro o 9:55 minute o borti khiya. Jeta chwng khnamani mote o. Borti khimani poro Bathak bini bwsai. Sister rokno ringha. Ringye saha je jokhon morning time o le aswk baraiya, evening time bo bini bihik bohuk samo tre barairwk barairwk hwnkhe aroni nurse rokno ringye bung saha, bung samo kuno nurse rok khnaya mani se mobile bai khe tongo. Akhe bung sai khnari maya, khnari maya wngthok. Mane, je patient obostha phaiwi naiphaidi hwnwi sai pho, mane kuno hospital ni nurse staff hoito ba doctor kuno phaiye patient no phaiwi naiphaiya. Naiphaiya. Patient no phaiye naiphaiya. Abo je patient doctor tinamole bwsa time o? 9:55 minute o phuaini. 9:55. 19 tarik ni 9:55 minute o phuaini. 9:55 minute o tinamo, doctor o tinamo. Erpore phuaini time o to aswk ma tonglong thaiya, arpor jokhoni saro evening time jokhoni phaiha, tokhon khe tre bareduk bareduk khe bohuk samo bareduk bareduk khe bini bwsai chotpot wngye doctor rok je bwskang maimo nurse no jokhon bung saya ha, nurse no saya khe nurse rok kuno bini kok no response riya. Abini bini kok kuno mote response riya khe bung asano jeta chwng khnamo jeta chwng simo bini bwsai thwiyani songye je chwng simo bung asano hoi ha waithang, abo kuno response kwrwi. Er pore khe ses muhurte khe doctor no bung uchi thangwi saya ha. Abo khe ontim somoyo doctor phaiha. Phainaye doctor sa loge loge refer riya. Refer role chwngno trele mai siya, refer riya. Refer riman pore bo jokhon ni borok twinang ni hingkhe khe injection koha riya mi hinchuk khnao. Abo injection riya pai khe mata bila kwrwi kha, ma injection no pho riha riya, abo doctor no songbo doctor kuno uttor maiya. Akhe doctor no chwng prothomoto songha je nwng prothom treatment khe phuo, nwng borti khe phuo, borok thwiyo kwma kwma document rok no naisokha. Bini bwsai sao je aphuo face to face bwskango, doctor ni bwskango bini bwsai Kumar Joy Reang, Najirung Reang ni bwsai. Thwinai Najirung Reang ni bwsai Kumar Joy Reang, doctor bai achuklaiyo bo sao je ba ani bihik no Kanchanpur o test khirimo. Pregnant obostha o test khirimo report rok. 1 mas swkango se test khirimo report tongo, abo pho phunukmo se. Akhe 2-3 mas ni swkango khe blood test khirimo, abo rok pho phunukmo se, kintu doctor khe abo rok pho nukya hinwi. Er mane doctor totally abo admission no doctor tongmani proman kwrwi chwng mai ham je jorao. Abo admission o, admission khe phuo doctor tongmani proman kwrwi. Borok pressure tongo hinwi samo. Abo nurse rok test khe se, nurse rok test khimi sombhabona jeta phaimo, doctor pressure test khimani kuno proman kwrwi. Akhe buktwi di mam thiri ha, mao ha, samaiya chwng pho. Kintu doctor no bini mata no thirimo. Bini prothom treatment no je buktwi buktwi thiri ha no. Abo chwngno phunuk di hwnwi abo pho doctor phunuk labaiya. Abo dekhe obostha khe chwng Nepal Tila thana o case khemani pore bo, pore dino chwng yakhe rally khe ha, khadimo phunuk ha, deputation khe ha. Daide daide dai doctor no ma romnai. Jodi romya khe sudur bo bai thaya ko, poroborti somoi pho tre birottor khe tre tor khe tre andolon wngnai. Hinwi chwng dar Boro Babu bai Nepal Tila ni OC Boro Babu bai chwng salai ha. Doctor bibhinno mata rok bai chwng salai ha. Aswk no kok. Akhe je abo phoini 9ta msa ha, 9:55. 9:55 o tinango, akhe 9:55 ni refer himo khe msa time o? 8ta o, horni. Horni 8ta, akhe horni 8ta bo, horni 8ta bai phoini 9:55 bo time ni kwcham aja time o le doctor le kuno dino bini bwsai Kumar Joy ni boyan jeta statement o chwng jeta maiha, doctor bai sorasori achugwi bung salai phuo chwng jeta statement. Doctor le tma hi sa? Doctor pho bung chwng ain ba rule phoini 7ta ni 7:30 ni se ang le nainai ma. Khe aphuo chwng proshno khe rwha. Jodi se serious obostha khe jodi kunu borok patient phai tongmi khe, khe phoini 7ta naipai thang khe 7:30 phaiya khe chama jao borok phai khe le thwi tongnai de. Abo chwng doctor no proshno khe rwmo se miyabo. Kintu bung kuno uttor rimaiya ang tha chwng. Chwngno kuno uttor rimaiya. Abo chama jao kuno doctor response riyani karono no bono Jirung Reang le thwiyo. Doctor jodi aphuo response riya somoi mote jodi maya pho maya. Hiye chwngno delivery role mainaiya hiye refer somoi mote hoi hinkhe no Jirung Reang thwiya. Aman karono se chwng deputation ma thango, doctor bai ma thango, salai ma thango. Thwimo le buktwi jagao thwi ro hospital o thwi na lama o de thwi? Sombhoboto robo jokhoni matang khe injection riya pai khe robo se motamoti mata bila kwrwi kha hiye chwng khnao. Thwi de thang de le samaiya, pase somsar sa thang hinkhe chwng to declare thwi thang hinle chwng samaiya. Ronchi de thwi tha na lama or de thwi ha. Aro se phuo se jeta chwng khupomai ha je aro borok le thwi tha hai. Sombhabona rok chama jao no thwi klaio. Akhe bono hoi mole boroni refer mole ambulance bai de hoi? Ambulance bo daidi phaiyani. Aro 7:30 o khe refer ya ha, kagoso. Kintu phaidi ambulance sokphaidi, sokphaidi 8ta se baje kha. 8ta o se ron. 7:30 o khe, 7:30 o khe refer riha, 8:30 o khe, 8ta o se. 8ta o khe ambulance phaiye, ma thangha. Ma thangha, 8ta baje kha. Aro adha ghonta pura late. Oh, acha. Ambulance phai. Hwnkhe srai srai khe chini Swrangchati channel twi naiye tongnai rokno, norok kaham kheno tini srai srai kheno khna khna tini, Najirung Reang. Najirung Reang tini hospital o bung, phuaini 9:55 o jokhono bungno hospital o tinango, hospital o ni, aro o, horni 8ta, 8:30 o bungno refer yao. Hwnkhe abo taini kcham ajao doctor rokno koibar, koibar saha, koibar thangye borokno request kha, tini jora pho phaiye borok naiphaiya. Naiphaiya wngmani karono borok phaiye injection kongha kok phaiya, injection kongha kokma bai se borok le thwiya thangha. Hwnkhe boro de thwiha na lama o de thwiha kunu samaya. Abo tini chwng srai khiye, jang takhu, tini Nepal tilani, tini Milonjoy. Bo ho keha bini khadumo tongo, ta o ho bini wngkha o chorkuk yakhok, tini Biswajit Debbarma bini wngkra se, norok kaham khe tini o borok no, takhuk khu naiye tongnai rok no sini no karon no ang tini bono mask khuk sari yeno ang norok joto bo Swrangchati TV channel naiye tongnai rok no ang sinimung pura porichoi bono je thing thangye pho bono kaham khe ye sinimaimo khe ang norok no srai khe ang phunukgo. Bo khe chini takhu Biswajit Debbarma bini wngkra se. Kaham khe norok siniye ladi, akhe tini jang chung kauthai thaini sonai tini bo hospital ni bak pandra o le break khiye, decision borok le break khiye chungye tong. Tini bo doctor ni bak pandra o le break khiye chungye tong, abo ang sung sanai. Akhe takhu nini mung sa kha, sa na rani. Khakchangma yaphaio chini Swrangchati no, tini ni bo jora kaham, chini loge o chwngno jora sangsong no hwnba. Hinkhe chwng step la ma himo le tma hinkhe chwng boni khe jodi se onnai keha khe tongwi khe chwng aboni birudde le chwng ma social worker hisabe o. Chwng bwskango jodi se abo doctor no kuno mote babe rommaya wngkhe chwng bwskango birat andolon khaimani chwng chesta lalai tongo. Hinkhe bodin khe bar bar bodima Nepal tila PHC center o swkang pho bodin khe gotona wngpai thango, arphuh chwng keha pho chikmaya ni karon no chwng roni borok rok, roni social worker hinba roni para protibesi jara tongnai rok roni borok, borok wngkha kaham wngkha duma phunuk ya wngba ye chwng maha pho salai maya, wngba ye bo last moment o, bo last somoi o chini Nojirung Reang thwimani jora o le chwng joto kha dumo kha yachak lai o chwng bini bagwi protest khelai ha. Abo khelaimani bising dino no chwng miya o aro deputation din khe rilai ha, rilai ya chwng bungno jodi se ain moto babe rok ya wng khe chwng bwskango ta ha. Toma khe bini bagwi, bungno ron man bagwi, bini chakri ba bungno ain bwrikhe romai bono, abono chwng naituk khukya, chwng abo dimano si khuk laiya, chwng protest khaimani bagwi chwng satok lai tongo, bono ain khakchang. Khakchang. Mang bagwi bo deputation ma khaio? Rally ma khemo khe are, swkango pho bo doctor ni yak o noitham thwiha. Kintu guardian rok no chwng tabuk pho borok obo ma tang bai ye. Bachanai guardian bachanai kwrwi ni chwng protest khe maya. Swkango pho bodi khiye, bini yak o thwima borok tongo ne? Tongo. Death wngmo? Death wngmo tongo. Purana rok ni thingyo proman tongmo. Tini joma khuruksa kahala? Mung porjonto sakna rwnai. Joma khuruksa kahala? Char jona jora o. Char jona. Mung de samai no? Mung pan le mai paiya, jeta mai mon jora wng sanai. Tarik rok le pau tha. Besi se bali okho 2-1 mas ni swkango. Kukisora ni Baglaboti Reang. Bong rangma haya sa tongo. Rangma haya tongye doctor o borti wngni phaimi. Swkang waiha prothomo abo bong borti wngha. Swkada abo dikhe wngye borti wngha bini bwsai tongo aphuru khe loge o. Bwsai tongye jokhoni bongno abo dikhe injection riya khe chotpot chotpot wng thang khe saline bai injection kausui riya phuo chotpot wng thang khe bwsai abo injection sukye matang tre jaga o twi nang thangye hamri twi phaiha. Er poroborti o jokhoni tre bai hang sapuk khe uchih ro doctor phai phimi bini thing bini thing klai phai phai le. Aphuru khe kwmang phai phimi bwsa rok no je sao je bo ma nini bupha suk phaiya kosni swkang bupha suk phai khe ano le doctor twi nai ang nai. Abo e ani bo matang buramo bo sasa bare o abo e doctor o thangnai nangnai. Hiye borok phai khlai le. Je matro doctor o phaiye vaccination treatment khe khe borti nungsa tongdi. Be sa mata khe thangdi. Hinkhe borti tongni hiye bo bwsa rok no chai rwkhak tongmo je ma no o yakgu tongmo nang thang salai paidi. Nang sajao mai mui songye twi khlai phaidi. Hiye chairo tongmo bwrwi mase adha ghonta ni bisingo thwimi Baglaboti Reang Kukichora ni. Abo pho keha thwiphio. Dangachora Bicharai parani Menthari Reang ni bwsala. Bo pho thik abo dikhe 9-10 mas ni swkango bung pho hakhe thwio. Hobendro Reang ni bwsayok abo bung pho hakhe thwio. Kintu chwng protest khe maya, aborok guardian rok ni sa, mane borok phaikhe bacha maya ni karono. Je matro Nojirong Reang ni khetre thik wngha, Kumar Joy Reang bung chwngno matang saiha chwng joto protest khe ha. Joto chwng kha duma phunuk ha, matang khe ha bungno daidi daidi arrest ma khenai, chwng phano abo sujuk bro mainai, rwtuk ma tongmani somoio. Jokhoni mai ha chwng bungno protest khe ha, bini roni matang transfer khe na nangnai, bungno ain no bwrwi khe tong, upojukto bwrwi khe tong sasti ma lanai hiye chwng ya kha duma phunuk. Khakchangha, Swrang Chati no, jara ain bo channel no nai tongnai rok no, jotto bo Tripura rajyo ni takhurok, bukhurok, marok, pharok, hugra jagra rok no, khapang khakchangma yaphaiya ang tre waha kaboni chwng, bodima onnai ni birudde o, je jaga phano nwng wngthok, jodi se bodima onnai jodi bacha mankhe, joto chwng yakung yak ba khe, kha ba khe, khu ba khe thangye protest khe le pando ahbar twiye, aini rono joto no kchemung rono joto no khluha. Patimano rwgwi Nepaltila Primary Health Center o thangkha, phiya Doctor Narayan Das kwrwi. Patimano twi Nepaltila thana o case khlaijakha, OC Krishna Sadhan Jamatia sakha, ur patilena nangya. Police jai kheno o case no twi investigation khlai tongo, tei sal kisani bisingo no action najaknai hwnwi sakha police. Ani bumung Krishna Sadhan Jamatia, OC Nepaltila PS. Akhe miyani je ghotona bai tongmani. Miyani ghotona hwnkhe no 19 tarikho, 19 tarikho kaisa pregnant bwrwi borti, delivery wngmani borti wngkha. 9:55 ni por. Hwnkhe delivery to wngliya, wngliya bolte delivery mane o somoyo wngliya, borok wngya wngkhe wngkheno 8:30, 8ta o oro jagani refer khaikha. Hwnkhe refer khaiphuru lama o no to after refer lama 10-20 minute por kheno gari bono patient expire wngkha, thwi thangkha. Akhe je patient hospital o twlangmani koita time rogo? Hospital twlangjak mankhe no 9ta, 9:55. Phungni? Phungni. Phungni, hwnkhe refer horma khe koita? Refer horma hwnkhe no horni 8ta o. Horni 8ta o. Hwnkhe omo time ni kwcharni bisingo le tongma phai tong doctor la? Doctor to chwng miya borok thangkha, patient party rok thangkha, borok evaluation rwkha. Borok samani mote je document naimani mote to borok bo saline rok rwkhana, hoito pressure rok check khaikha. Bo to medical ni bepar, medical sai tong borok medical treatment khai tongkha. Hoito doctor somoi mote sob somoi rogini loge aswk tongya na phano borok nurse bai contact khai tongo patient bai obostha. Borok je mote ta. Hwnkhe je ani je camera o je borok samani je omo bahai kubui de na tatal de na, busuk jora kubui na kubui ya. Borok to sabo omo je phungni 8:30 simi thangwi borok 8ta, horni 8ta o refer o, omo kwcharo borok dui tin bar doctor no request khaikha phaiwi je patient nainani bagwi, omo patient no borok phaiwi naipiya. Hwnkhe omo le norok je doctor no swngmani tong de tong? Doctor khe no station no present tong, station means hospital no tongo, kintu bo mane rogini loge le aswk le tongliya. Je samani mote. Tophano bo dui bar le phai thangkha sao. Dui bar phai thangkha hwnkhe borokni nurse no bo chwng swngkha, borok nurse bai hwnwi sao phai thangkha. Tophano mane rogini loge bo aswk borok bo tongmaya thangkhana. Tophano khobor le nai tong ta boni mote. Nurse bo swngna khe sao. Nurse borok no tongo, nurse tin jona no swngkha. Chwng sir bai contact tongo, jehetu rogini kuno somosya wngya ba, mane chwngbo mane tei problem no sajakya, kintu sir wngwi mane je somoi problem wngkha hwnkhe chwng sir no inform khaikha borok sir. Doctor no sir. Hwnkhe je norokni investigation khe tabuk bai khe choliwi tong? Investigation to actually doctor ni biruddhe chwng direct FIR khaimaya. Bono chwng swkang preliminary investigation 157 chwng start khainai. Start khaiwi o jaga chini PM to already wng paijak, PM to Kolai hospital o wngkha. Tar mane ED case kaisa bo o jaga to wngjak. Hwnkhe ED case mane borok tei kaisa chwng 157 investigation start khaikha. Start khaiwi tabuk jodi PM report collect khaiwi, bed ticket rok collect khainai, bo bahai bahai khe treatment khaikha. Bo wrong treatment khaikha, ba omo khaijak kha. Omo jodi siwi chwng medical expert no chini investigation report medical sohor rwnai borok jodi oro jaga jodi phol manjak khe to bo case bo wngnai, boni biruddhe arrest bo wngnai, thumnai, as per law thumnai. Hwnkhe tabuk je nokni borok je bwkha dui tongnai borok rokno bai khe kwcharnani muchungsa? Borokno ang sana muchungo, actually kisa naising di. Chwng to actually chwng je khakamani mote to bon sob somoi thwngya, karon medical ni bepar. Thik ase, ang nokni borok bo, borok thik ase, chwngbo kha khamkha, thik ase, chwngbo dukh mankha, kintu dukho hwnkhe bo mane itsa khai butharkha ba treatment o bul wngwi butharkha, bo to chwng investigation o pore ni sinai. Boni pore je mane action khaikha, hwnkhe apatot aswk jora tabok nirok mane kisa bwkha kaham khe ma uansuk khe, omo hamya twi uansuk jak kwrwi. Mane omo hai khe hospital o thangwi jhamela khai to mung khaiya. Bono kok kwchar muchungo aro gana elaka basi no kisa naisingdi, investigation naisingdi. Karon omo to bara bisi dikya chwng postmortem pai paikha, hwnkhe ani kaisa message phaikha. Tei to 4-5 din kheno chwng result pura mai paikha investigation. Bono pore khe sini. Hambai sir. Kami kami amchaio kwrwi chukya lukurokno kaham sak naimung rwnani bagwi hapang Primary Health Center phiyogwi rwkha. Phiya doctor rok sak naimungo saktharmung kwrwini bagwi, kaham sak naimung kwrwini bagwi thwina kwrwino ma thwikha buma bwsano. Obo hai khe mamang bwswk thwikhena chennai kwrwi bai sinaibo kwrwi. O patimano twi Doctor Narayan Das no kwrak majra rwnani bagwi khorang sokom laikha. Phiya majra da mano maya siya. Agini haino da aming khi phobjaktwi phobjagwi thango no uanajak kami amchaini lukurok. TTAADC Sixth Schedule amchaio chongmari pai thangkha. Tipra Motha kwbang vote bai kwplai wngkha, phiya kwplai wngwi haphang swmai tangya sini no juda juda kok achai tongkha. Village committee ni simi chengwi zonal, sub zonal no khobwi kubuni bedek rokno achukthai achuklaina twiwi. Bono ani khulumma yapharo, tai chini borom gwnang MDC, bono khobwi jara dais o tongnai, joto ojama, tai chini oro panda o phai manjak phainai, joto village committee ni chini kha kaham, takhuk bukhuk tongmungno bo ani kha kaham yapharo. Ang kok khub kom no sanai, ang tini bason riglak, sudu guideline simi ang sanai. Eka khai ang kha khlaio, omoni porebo, ani kok sanani porebo, norokbo kok sanani sujuk mannai, chwng norokno 10 hoite 15 minute free discussion rinai, noknibo swngnani muchungmani tongo, norok swngwi mannai. Ang kha khlaio, jara swngna muchungnairok, norok khao nokni swngjaknai kokrokno uansugwi tongwi di, ebong norok swngkha khai chwng abo jototok sombok chini MD saheb tongo oro, bo reply rinai. Ani pokhe jota rinani nango, abo ang riwano, chwng rilainai, hwnkhe ang kha. Mano. Loge loge thangwi kisudin age piyok kwlwgwi thwikha cherai khoroksa bumani logi kakamuk ghotona thangwi. Kakamuk phalwi jai tongo boni nok kwrwi. Sapra khai haino wngwi tonijak. Thansa khlai thangwi nok ek sala phano borok nok tangwi kha. Chwng thansa khe tamo khai maya tongba jotono mano. Omo hai sukya chini simna area bo tongo. Motha rokbo swlamnai jotono no bahai khe borom riwi man, bahai khe samungno miligwi twi man, chwng abo chaitoknai. Aboni bagwino ang sana naio tinini je o panda, o panda mo ekdom jora bono thik somoy no chwng khaikha, abo next o alka jaga o khainai, ang Sabrumo bo thanai, ang bo saka, nini wngkha o bo Uttor Maharani Chelagango bo ano tini miya horo sinduk kaina hor 10ta phone khaio, birnara bo khainani hinwi khainai, biyara bo thanani bagwi chwng khainai sara Tripura o amtwi chwng khainani jekhane sombok khainani bagwi wngkhonai, hwnkhe aboni bagwi norok ta uanadi chwng immediate no khainai, ADC ni je tabuk pending kaj tongmani, ADC ni je nirbachon age je somosto sikla hamrokni bibono dabi dawa tongmani ba bibono ongko tongmani abo total stop wng thangkha. Abo chwng tabuk sorkar kwtal phaikha, chwng nainai ebong chini jeta nidi jara gorib sabno rikha kai wngno abono chwng nainai. Kai chwng nukha kisu sreni borok tongo je bo sorkar phaikhe no sati swlaimani. Chwng abono bo sininai. Amtwi kisu borok tongo, abono ya slogan ni ma bai. Hikai tabuk khai slogan kwtal se ma risinai, bubagra kaijak se thum se ma risinai. Karon o raja thwijak tai raja kwrwi le sini. Aboni bagwi no joto no hinai di. Bubagra kaijak se thum hinkhe bo haino ma kaijak ani. Ahai diba. Hikai aswk sawi no, ang ma yaphare, ani kok oro mwthakha, Tipra Motha ayuk lokthu, bubagra ayuk lokthu. Hambai. Thani ke sujak kok. Tuna sikoro wng tongkha, nirbachon o swkango Kalyanpur RS para o. Bo nirbachon ni 5 tarikh o bo BJP ni Tipra Motha habo. Vote ribaikha, ako baikha, hwnkhe tamo khe bono BJP office sogwi ri rikha. BJP office sogwi rikha khe bo tabuk romwi twlang thangjakha, romwi twlangwi tabuk jail o. Ano sakha sir chini Tipra Mothani motamoti khoroksa romjakha. Tamni romjakha bo 5 tarikh o Tipra Motha join khaikha, hwnkhe 6 ta 7 tarikh, 6 tarikh o vote paikha, 7 8 tarikh o khai wngkok khaikha. Hwnkhe no romwi twlangjakha bo. Khe bono koyek din jail o tongna thung, chwng sorokani hinwi sakha. Jail o kisa tongna nango. Khe omtwi rok khai wngya. Mo belai dukho, je miya Borkaisa o kaisa wng tongkha. Kintu abono rajnaitik rok nani naio. Chini borom gwnang MDC chini Nirmal borok thangwi naikha. Kaham wngkha. Na obo gothinani kok ya. Kintu bektigoto sotruta bo onek somoi dugan baki maya rok bo jolimani tongmano. Abono khai o sujugo khai hor phnangwi Tipra Motha no soka hinwi phainai phaikha ta. Amtwi bo wngma tongo gothona. Sutrang chwng aborokno ma nainai. Mani hani kok bo chwng khwnanai, sudu chini kok simi norokno khwnariya. Tabuk kok wngkha chwng teibo khola mila khe khai mankha mo. O COVID-19 ni restriction ni bagwi chwng oro tini onek restriction ni bisingo phano chwng musi kai chwng thapjak twi wngwi tini oro chwng meeting ma khlaikha. Mo belai kheno jorao no o meeting nungjakha. Chongmari laiwi kwplai wngwi abil silaimani yagulo chini bororok kwbangma borokno onek kisuno khwnanani muchungwi tongmani, bwskangni salo chwng tamo khe cholinai, bwskangni salo chwng tamo mannai, bwskangni salo je village committee rogo, block rogo, sub zonal rogo tamo bwtwi khe samung changjaknai, aborokno buma maya hai khaiwi onek borokno wnglai tonglaikha. Kwbangma borok ano jerokom phone khaitwi chini borom gwnang MDC no bo kwbangma borokno phone khai tongo, tei kwbangma leaders. Phekjaknai manwi bai kolopjagwi Jukhani Bogra hwnwi sinijagwi tongkha Teliamura bwkhasteni Chakmaghat amchaio. Phekjaknai manwi bai kwmana phasing thangwi tongbaikha sikla hoda. হ্যাঁ। এলাকাবাসী মিলে আমরা বলছি, আমরা পোলাপান ছুটি করছি। হ্যাঁ। কোন জায়গাতে এটা? এটা তিমধু বাজার। কয়জনরে ধরছেন? তিনজন ধরছি, একজন মাল সহকারে পাইছি। আচ্ছা। আর দুজন আমরা মাল টাল পাইছি না, আসলে প্রুফ না পেলে তো আমরা ধরতে পারি না। হ্যাঁ। তো এখন তারা কি করবেন? আমরা পিএসের হাতে তুলে দিলাম, পিএস কল করছি আমরা। আচ্ছা, পুলিশে জানানো হয়েছে? হ্যাঁ, আমরা কল করছি। তো এই তো ক্ষতি করতে আছে, ক্ষতির তো সম্মুখীন সবাই। এই জায়গার মধ্যে কি প্রায়শই এরকম ব্যবসা হয়? প্রায় সময় এমন হয়, আমরা বারবারই জানাতে আছি, বারবারই করতেছি। তো এই ব্যাপারগুলো নিয়ে সেটা থানাতে জানানো হয় না? আগেও একবার জানাইছি আমরা, আজকে আবার কল করছি, এখন দেখা যাক। না, পুলিশ কি পুলিশ প্রশাসন কি ভূমিকা নেয়? পুলিশ এখন পর্যন্ত কি করে? মানে তারা জানানো হয়েছে, তারা কি কোনো ব্যবস্থা? আইতাছে কইছে। আইতাছে। এটা তো সাক্ষী লাগবো। তে আবার বিলে ধরা হয়েছে, কোনো তিন চারজনের সাক্ষী লাগবো। স্যার, বিকালবেলা আপনারা একটু সাক্ষী দিতেন, তোমরা। সবাই তারা আমার তোর বিরুদ্ধে তোর কথা কাম নাই না? কথা বলবি না তুই। Tabuk wng tong jorao chwng jotono philwi corona akarmano saimano. O jorao kwtal khlai bisi 14 umorni bororokni sago solamani kwbang kuk wngwi mano hwnwi sakha. করোনার যে দ্বিতীয় ঢেউ, যে দ্বিতীয় ঢেউ রাজ্য সহ দেশের সবখানে ছড়িয়ে পড়েছে। এর মধ্যে করোনার যে নতুন রূপ, তা অনুযায়ী 18 বছরের নিচে যারা আছে, বয়সী যারা আছে, তাদের সংক্রমণে কবলে আসার যে রিস্ক, তা অনেক বেশি। এই ক্ষেত্রে আমরা দেখেছি, গত 2 দিন আগে রাজ্যের শিক্ষা দপ্তর ক্লাস 3 টু 8-এর পরীক্ষার এক নোটিফিকেশন জারি করেছে। আমরা আজকে এক প্রতিনিধিত্বমূলক সাক্ষাৎকারে আমরা মিলিত হতে চলেছি শিক্ষা দপ্তরের যিনি আধিকারিক ইউকে চাকমার সাথে। আমাদের যে মূলত যে দাবি নিয়ে আমরা এই সাক্ষাৎকার আমরা করতে চলেছি। আমাদের দাবি, রাজ্যের সকল স্কুলে সব রকম পরীক্ষা বন্ধ করতে হবে এবং মাধ্যমিক, উচ্চ মাধ্যমিকের যে বোর্ড, সে বোর্ডের এক্সাম বাতিল করতে হবে এবং প্রি বোর্ড এবং ইন্টারনাল অ্যাসেসমেন্টের দ্বারা তাদের বোর্ডের রেজাল্ট ঘোষণা করতে হবে। সরকার, বিজেপি আইপিএফটি জোট ক্ষমতা আসার আগে ওরা ভিশন ডকুমেন্টে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, ত্রিপুরা রাজ্যের সকল যুবকদের ওরা স্মার্টফোন প্রদান করবে। সেই প্রতিশ্রুতির ধারে কাছে ওরা যায়নি। আমরা এই দাবি জানাচ্ছি যে অনলাইনের যে পাঠ্যক্রম বা অনলাইনে পড়াশোনার যে প্রক্রিয়া রাজ্য সরকার চালু করার সিদ্ধান্ত নিয়েছে, এমন অনেক পরিবার আছে। আগের বার যখন করোনার একটা ওয়েভ চলছিল, তখন আমরা দেখেছি ছাত্রছাত্রীরা এবং মা বাবারা করোনার কালে অনলাইন পরীক্ষা আর অনলাইন ক্লাসের যে সরঞ্জাম, তা জোগাড় করতে না পেরে আত্মহত্যা করে। আমরা দাবি করব, রাজ্য সরকারের সেই প্রতিশ্রুতি, সব যুবকদের স্মার্টফোন দেওয়ার যে প্রতিশ্রুতি, আমরা দাবি করব দুস্থ সব পরিবারের সব ছাত্রছাত্রীদের অনলাইন ক্লাস করার যে সরঞ্জাম, ইন্টারনেট হোক, মোবাইল ফোন হোক, সব রাজ্য সরকারকে প্রদান করতে হবে। এবং বর্তমান যে প্রিবোর্ড এক্সামগুলো চলছে, তাতে আমাদের কাছে যে চিত্র চলে এসেছে, তাতে আমরা দেখেছি যে করোনার যে মেজার, সেফটি মেজার্সগুলো কোনো রকমভাবে ফলো করা হচ্ছে না। এক বেঞ্চে দুইজন তিনজন করে বসিয়ে পরীক্ষা নেওয়া হচ্ছে। আমরা দাবি জানাচ্ছি যে, যে প্রিবোর্ড পরীক্ষা বা যে পরীক্ষা চলছে রাজ্যের শিক্ষাঙ্গনগুলোতে, তাতে corona safety measures ইতিমধ্যে ফলো করে ছাত্রছাত্রীদের স্বাস্থ্যের কথা মাথায় রেখে চালু করতে হবে। এবং লাস্ট যে বিষয়, সেটা হচ্ছে দ্বাদশ শ্রেণী, মাধ্যমিকের পর দ্বাদশ শ্রেণীর যে ভর্তি প্রক্রিয়া, যখন আমরা প্রিবোর্ডের মার্কসের অনুযায়ী যে আমরা ভর্তি প্রক্রিয়ার যে একটা সাজেশন আমরা দিয়েছি, তার অনুযায়ী 11-এর যে ভর্তি প্রক্রিয়া হবে, তা নির্ভুল এবং খুব সরল প্রক্রিয়ায় যেমন সম্পন্ন করে রাজ্য সরকার। এই আমরা দাবি নিয়ে আমরা আজকে বিদ্যালয় শিক্ষা অধিকর্তার সাথে আমরা সাক্ষাৎকারে মিলিত হচ্ছি। টোটাল কয় দফা দাবি? আমাদের পাঁচ দফা দাবি। আপনার নামটা? শুভদীপ মজুমদার, All India Students Federation, AISF এর ত্রিপুরা রাজ্য পরিষদের আহ্বায়ক। Rapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Tini swk jora tei aswkno ulni bagwi choyawi naitongdi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel no.